Ya ndiyafuna ukuthi ke bathandekayo I want to say things. siyenze lenkonzo ibe khaphu kakhulu Let's make it easy. sizinikele kuyo kangangoko And sinako give ourselves to it. ya yinkonzo yokugqibela le It is the last service kadadewethu of our sister. haleluya okhonze uThixo kwade We kwasepheleni serve the Lord until the haleluya Amen. the only thing esenza sibe silapha The only thing that makes us to be here, kungokuba ude walala she slept, ekhonza uThixo serving God. haleluya Amen. elele nje ulele kholwa As she's sleeping as a believer. praise the Lord Amen. wakhonza uThixo waze wafikelela kwinqanaba le-sacrifice She served the Lord until the time of the sacrifice came. ngoba likhona ixesha lokukhonza uThixo umkhonza ngoba kukuhle ixesha le-praise There is a time where you serve God while everything is going well. umkhonza ngoba uThixo enzile You are serving Him because He has done something. umkhonza ngoba uThixo ekunike konke ubukufuna Maybe He has given you everything that you desire. xa ujonga i-bank balance yakho umkhonza ngoba uyibona When intle you look at your bank balance, you look at it is xa ujonga i-health condition yakho uyibona and i-right everything is alright. but kuye ukhonze waze wafikelela kwilevel But she ye-sacrifice served until the level of sacrifice came. wathi noba inyama Even ayivumi if the flesh does not but have umoya but uyaphila the spirit is alive. haleluya silapha ke uzokufakaza uzokungqina ukuthi We are here to testify that ukuthi kuze kwasekugqibeleni until this now, esithi uThixo she's uthembakele been saying that God is Hallelujah. faithful. Amen. njalo ke ndiyabulisa egameni likaYesu I am greeting in the mighty name of Jesus. bathandekayo andizochitha xesha by 11 o'clock ndifumana loo nto ukuba 11:30 base siyaphuma apha I'm not going to be wasting time. mandenze olu hlobo ngumfundisi uvinjwa ome phambi kwenu I'm Pastor Vinjwa all the way from Cape Town from Cape Town. but ndingowalapha emaqhubeni ePlatcom Original from Emakume. apha eLady Friend Lady Friend. ndisuka khona ke ngoku njengoba ndime phambi Coming kwenu from there as I'm staying. haleluya Amen. sihamba ke notata wethu We are with our pastor, utata wethu olugwala Pastor Lugwani, from A New Beginnings emfuleni from New Beginning and haleluya Amen. sizobeka udade We wethu are here to bury our haleluya ingathi singayikholela izandla loo May nto we le clap hands for that. haleluya Amen. praise the Lord ngulisile ke kwifamily obhayi omsuthu Greetings to the family. haleluya Amen. abantu balapha ekhaya amaqalo amabini ndibulisile Family, both sides, and greetings. praise the Lord ndibulisile kwizikumkani ezikhoyo ubukhosi obukhoyo kusezilalini ke apha kuyakhahlelwa noxa ke ndingekafumani izikhahlelo kodwa ndiyakhahlela I'm greeting all the kings. praise the Lord Amen. greetings kubefundisi esinabo To the pastor, bishop the apostles pastors evangelists abadikoni bonke nje abakhonzayo endlini kaThixo nabo siyababulisa this morning amen. We are greeting everybody present in the name of Jesus. haleluya otata omama obhuti osisi Fathers, brothers, wonke mothers, umuntu sisters, okhoyo ententeni anyone that is simbulisile present, we are greeting you. ngicela ujongele useqaleni kwakho Look at your neighbor. uthi makhelwane Say neighbor. makhelwane Neighbor. wamkelekile endlini You are kaThixo welcomed in the house of God. makhelwane Neighbor. awuyekele uba serious Stop being serious. sisemngcwabeni We apha are in the burial. sizothi well We done are here to say well done well done. sizothi bye We are bye here to say bye bye. hallelujah Amen. hallelujah abantu expect into yoba bangadown ngaba bantu from kwesi situlo 1 2 ezitulo zibini Those that I'm expecting to be said are those 3 rows. but from phaa kwingwevu zami kwesasitulo ubheka phaa ebhek Backwards. ndilinde into yoba sime ngenyawo sinqunqe I am sonke expecting us to stand sigide and dance Yesu and dance for Jesus. hallelujah praise the Lord ndizawuthetha nje ngoku andiphinde ndithethe ndawumane ndibiza izithethi emva koko sigoduke I'm not going to be speaking a lot after praise this. the Lord Amen. ndiyacela ke bathandekayo ndiphakamise umuntu ozasifundela i-obituary kuthiwe apha ngumiss Khumakolo eseza ngaphambili ke sithi libongwe ngabantu libongwe lo alikho alikho
music. Amagabantshintshi ngobomi bukaSibongiseni Golo. Ukuphuma kwelanga. uSibongiseni uzelwe ngomhla we-26 August 1986. Uzalwa nguVuyani Golo, uMkhumbeni uBhayi umSuthu, noZoliswa Nozukile Golo, intombi yakwaPeta, uMamgcina uTyhopho, uXhamela uNokwindla. uLiwele noBongisa bazalwa bengabantwana abali-12 bebonke. Bazalwa bengamantombazana 9 namadodana 3. Amawele la angabantwana besi-7. Bezalelwa ke kule lali yakuSifonondini, emini eMaqanda. Njengabantwana bonke neminqweno yabazali ngekamva labo, uthunyelwe esikolweni waza wenza amabanga akhe aphansi kuSifonondile Junior Secondary School. Waqhubeka wayokwenza amabanga aphezulu kuSifonondile High School. Ngonyaka ka-2007 waye walufulathela ikhaya. Waya eKapa apho wayokuxelengela inyama. eKapa uxelenge kwa-KFC waza wemka apho wayokuxelenga kwikhampani eyiSolar Group, nalapho axelenge khona iminyaka 10 kude kube ngoku ukutshona kwelanga. Uqale yingulo uSibongiseni ukusukela kweyeSilimela inyanga, which is June, kulo nyaka ka-2025. Khange aphinde abengcono kwamongamela ukufa ngomhla we-8 December 2025. Ushiya ngasemva abazali bakhe bobabini, iwele lakhe uBongisa nabantakwabo abasi-7 kunye nabantwana bakhe 3, uLuniko, uHlela kunye noUyaphila. Phumla ngoxolo Msuthukazi, Mamkhumbeni, Gwada, Mabhayi. Sohlala sikukhumbula ngobo bubele noloncumo lwakho. Igama lenkosi ophephela Wow.
Ubalekela ekhambeni lika Yesu. Ubalekela kulo. Uyamusikisa. Ubalekela enkosini Yesu. Ubalekela ekhambeni lika Yesu. Ukukukhaba usanyasanyiswa. Noba beguduka abantu kodwa igama lenkosi ophephela. Uyakusikiza. We are not here to mourn, but we are here ukuzotilisana amandla igama lika Yesu. Family yasekhaya nokuba kunje, but uThixo yena usaphila. He is still alive. Oh, uyaphila. God is still alive. God is alive. Nalapha sizise yena We are here to bring him to you sothi uyaphila. to say he is alive. Ngicela ke senze uhlobo sibaleke kakhulu. Let's run quickly. Sizaphakamisa isithethe sefamily kuthiwa nguDabs Member of the family. noSipho Kolo dash Ndleleni ukuba unenduku yakhe If she's got her own ucela song, azazihlabelele yona may she sing the kwenzele song. bangathi simvalele ngaphandle. Amen. Lusuku lokugqibela olu The last day lokuba siphosa amatshefu ethu to throw our handkerchief kudade to wethu our sister. sithi well done Say well done. servant of God. Saka senkosi. Wenze kakuhle, Done very well. waphila kakuhle Live in a right way. kwimeko obikuyo, The situation is under. awajika Not 10 wathi days. uThixo God is uyaphila. still Cela alive. siphakamise uDabs ngengoma enamandla over 2. Nkosi ndive ngezilele esesiza Yesu Nkosi salilo ingoma kaMkhumbeni le That is the song of Mkumbeni. yenzela intoba I'm doing this so that namhlanje today, ufunda incwadi as you are reading the book yale ntombazana of her life, amkhulule enoxolo to free her with peace, amkhulule onwabe to free and be happy, ngoba bengenawuze ambambe lezinhlungu because she will never take the pains for her. unabantu bakho Thixo kamalesha ukethina ukayena
ingoma kamkhumbeni omkhulu le That is the song of our mother. tata omzalayo Our father who gave birth to us. ingoma yale family That is the song of the family. esikhula la kuyo We grew up in this song. eyayisomeleza It was strengthening us isenza into yoba masiqubule to make us to take and put on everything sihambe siyokhonza and go and serve God. mphathi nkqubo Program director nabo bonke abafundisi and all the pastors. abakhoyo phakathi kwethu Pastors present. andifuna uthaba amabandla I don't want to say different ngoba churches uthixo akanamabandla because God doesn't have different linye churches. ibandla likathixo There is only one church of God. noba thina singamaziyoni Although maybe we are Zions singamawisile noba singamakatolika or Catholics, kodwa ezulwini but in heaven we are worshiping one God. There is only one church in heaven. onke abantu abalapha Everyone inside abazosisitha umhlalo to come. ifamily yamakhumbeni The family of Makumbeni ifamily yamagcina and Magdina clan ifamily yonozulu and no Zulu Omabani, clan nabo bonke and nazo zonke everyone. ziwele Everyone present ezisikhulisileyo that have came ngoba sinalamandla because we have this strength. silande emkhondweni We are leading the way, especially ke kule family especially this family, esemara the family that is in Mara. ngoba si experience ubukraka We are experiencing bitterness. kodwa namhlanje andifuna uthi sisebukrakeni I don't want to say we are namhlanje experiencing sise-elimu sour things because namhlanje amazwi ebesiwa phakathi kwethu kule because week the words that were coming over us this week asenze sawufika kwimithombo made us to go to the wells safaka amasundu and we pained our source because asinayitshintsha imeko because we cannot change the situation. kuthiwa ke It is said, ndizothetha ngale ntombazana let me speak about my Molweni. daughter. molweni Greetings to you all. botani nonke Greetings to you all. eyona nto endibangela into yoba ndithi molweni What makes me to say greetings to you? ndibone eli bandla lingaka I see this church elizowuthi that came to say ebeyintoni she was a woman. because namhlanje Because today kuzobhala incwadi we are here to write a book, kuzowunikwa iripoti to give a report ukuyiva iripoti enikwa A report ngumntu uba ebesenzani that is given Kuzowunikwa about the iripoti person, what they were namhlanje. doing. kuthiwa ke mandithethe I'm told to speak ngalo mntana ifeni about her. sekutshiwo ke uba bebebangaphi apha It kumkhulu is said how many were they sekutshiwo ukuba bebengabesingaphi and how many were they. mandiqale ndithi ke Let me say 1986 Ukufika kwabo. 1986 when they came, they were born. sasiqala ukuyi-experience into yamawele It was the first time experiencing the twins in the family. seva kamandi We felt so good kufika amawele that the twins have arrived in the family. kodwa kuthiwa ke ngoku mandithethe But I'm told to speak about her. andifuna uthi lisishiyile I don't want to say she has departed because lizawuba phakathi kwethu because she's still going to be among us. ishiya mos abantwana She's leaving her children behind. lizawumane lizowusiqoqa She'll come and check up on us lisithi ndirhalela uba and kwenzeke say, I kanje. desire for this to happen. njengoba belikhula As she was growing, kusithiwa yenza kanje told that she must do this. yayingabantwana ke ababethandwa aba ngunozulu There were Papa, children that were loved umakhulu wabo by their grandmother and ngoba wayebathanda because she loved them. wayethi noba banxibile ufike eteketisa Whenever they ubona umhlola whenever they are dressed phakathi up, entliziyweni she will compliment them because she's so feeling joy in yayingabo her heart. bantwana ke ababeyijoy They were the joy in the family. ndithetha ke ngomntu obehamba I'm speaking about a person that was so humble. ndithetha ngomntu obelilady Somebody that was a lady. uba siyambona apha efotweni If we see her picture in front, wayengaphowuzanga kule foto she didn't pose in this, just pose in this ebengumntu photo. nje She was like that. obuyawufika encume enje Whenever you see her, she was smiling.
ubuya ufika ingumuntu one-jokes, A person with a lot of jokes. ebengumuntu wengoma. A person of song. That's why ndiqonda into yoba make sisimculele. That's why I desire that we sing for That's her. why ndixolile, because inkonzo I'm yakhe happy that because her church yenza umfanekiso is nomfuziselo doing it all obenguye. of whatever she was in her life. Ibingumuntu obemazi uThixo kwasebuncinci. She was a person that knew God from her early age. Ingengabo aba bantwana kuthiwe xa kuthiwa yimini yenkonzo Though she was not like those that when it's the day for the church, adoje she will dodge and dodge. ubufumanisa into yoba bangaba bantwana bawukhawuleza bahlambe. She was one of those that she will quickly bath and go. Wemka ke wayoxelengela inyama She went to work eKapa. in Cape Town. Abantwana bethu mos abayiboni into yoba mabasebenze apha kufutshane. Our children are not seeing that they must work Kodwa around. into emandi kukuba akakangafika sihlazise. What is good is that she did not go to Cape Town and Uba embarrass us. siyayibona lo mfanekiso If we see what is happening here, upela into yoba ufike wenza ntoni. it is telling you what she has done while she was in Cape Town. Ufike uSibongiseni wahamba nemfundiso. She went with the teaching of her home. Ebekuthi xa kufundwa umbhedesho. Whenever we are reading the hymn, Kuthi kulaa mbhedesho kuthiwe Thixo ngumdali which will say God, the creator of everyone, obuthi ubomi bethu that our life ngokwazi to wena be there because of knowing you. inkonzo ilukhululeko kanye. Amen. Uhleli kulo mfundiso She was seated in those teachings and uhleli wasindiswa. and she was saved as well. Ewisile ukuba ngaba asazi If we don't know, imfundiso yensindiso iphaya ewisile. the teachings of gospel or salvation are also in the Methodists. Ndithe ke andifuna ukucalucalula I said I don't want to differentiate the because churches. mna iye indixake kwa into yoba umntu agxeke umntu ophantsi I'm kwetente. surprised for a person that speaks better than the person under the tent and forget Phaya kwicatechism yasewisile that in the Methodists kwinto ethi uphina there uthixo. is something that is saying, where is God? Ithi ke la catechism And it says, uthixo ukho kuzo zonke indawo. God is everywhere. Uthixo ukhona phantsi kwelitye. God is under the stone. Usibongiseni ke uyomgromba eKapa And emanzini. Sibongiseni went and searched for God under the water. Wenza ke imfundiso ebeyifundiswe apha. She did all the teachings from her home, Nomamgcini from her mother notatomkhulu. and her grandfather. Uyihambile ke indlela She walked the way wagula. and she was sick. Eguleni kwakhe In her sickness, kangangamazi uThixo. Kwade kwasekugqibeleni. she never doubted or denied God until the end. Yima apha ungeqithi. And God said, stand here and do not pass by. Wahlala She usibongiseni sat ezweni in the word of God wanyamezela and endured kwade kwasekugqibeleni. until this far. Wanga ke mamkhumbeni umphefumulo wakho May your soul ungalala ngoxolo. rest in peace. Kuthi ngomhla wokuzolandwa The day kwebandla when likaKristu the church of God is going to be taken away, uvuke and you will also ngoba resurrect, kuzawuqalwa kuni because it will be started with emva those kokuba kuyolandwa nina after the ubuywe ngathi all that is taken. We are following up. phakathi kwazo zonke I wish you may see among everything nabo else bonke abantu abasandulelayo and everyone that have passed away. sibhlungu We are feeling so kodwa painful. asibuhlungu eyona nto isenza singabi buhlungu What make us not to feel the pain? awufelanga Because you didn't die ebubi in evil. andijaji I'm not judging, but ufele but you died eThixweni in God. wanga umphefumulo wakho May your ngalala ngoxolo. soul rest in peace. Wasu Xolo. Yesu. Xolo uzangihlabelela mama, ndiyaxolisa kakhulu. Andinandawanga kuwe, ndijonge ixesha, andifuni intoba ndibethwe lixesha. Uzawuhlabelela xa kuzawuza estate. You will sing the song
Yes, ndifuna sikhawuleze kakhulu. Let us run quickly. Ndibona nje ndingamina ngenyawo xa kuthetha isithethe sefamily. As I don't even stand when the family was Ndayifunda into speaking. ethi akuthethi ifamily. When the family is speaking, Sinemba sizole. we are supposed to be Silinike quiet ixesha elifanele. and give the family the Ngoba right time umngcwabo ngowefamily. because the funeral is for the family. Amen. Amen. Yenzike nalento yofuna into babathethe mabathethe bophele ngosuku. I want them to speak from their hearts. Phathi ke ngoku ongengowefamily. The one that is not from the family, Ndizawuma ngenyawo xa I will uthetha. stand up on your feet when you're speaking. Uba akayeka uthetha If you don't stop speaking, ndicima imic. I will switch off the mic. Uba ngaba akayeka If you uthetha don't stop speaking, ndimthubuze ke ngoku. I will push you away. Amen. Ngicela ke siphakamise mama ngale ngoma obuyitsho. Siphakamisa ubongisa golo kuthweke pha icanga kwakhe in brackets kodwa twin over to you ke mama. Wachu Yesu kubangwele sohlangana ekhalile wachu Yesu wacha Yesu sohlangana ekhalile wachu Greetings to everyone in the tent. My name is Bongisa Kolo and the twin. As you see, I'm not a person that speaks a lot. I'll make it short. I'm not going to keep quiet. Told to speak as she grew up until the day we separated. Yes. I'm not going to speaking a lot. I want to highlight that Sibongiseni, I'm happy for such a lot of people as you are here. She grew up in church naye uzenzile igama lakhe and she made her own name. Yes, ngiyababona abalingana nami abaze kuye apha. I see my age mates. Ngiyayibulela lonto le end. I'm grateful for Ayiqalanga that. apha from sisuka eCape I Town. did not start it from school, Cape Town. Niyiphathi yabani ndenze bandihilishe. You have made me to heal Yes, ngokuba ndinibonile by eCape Town. seeing The way you in endisupporte Cape Town. ngakhona. The way you have supported me. Yes, ningasupportanga mna ndodwa ke because Not nami only ifamily supporting me, my family ifuna as well ndiqinile. wanted me to be strong. Yes, for the kids also. For abantwana futhi, Yeah. Unshile kusibonisa ukuthi she unzimele has left me. because angiyicinga into yokuba I didn't think sawuhlukana la we will ngakule be age separated at the age that we because are next in. year so ngena ku fourth We floor. will be on our 40s next So year. I'm alone, I'm ngena ndoda kodwa I I believe will she's only right be here. alone. Yes. Amen. So ngena kunye olunganzi umbona Though I don't see her in the flesh, now surprised. I am surprised why I'm ndiqinile or surprised whatsoever. why I'm so strong. Yes, but ndikunento lapha ngaphakathi There's something in me. andiyazi because you explain. I cannot explain it. Yes. Kodwa ke uSibongiseni I think
njengoba bengumuntu okholwayo nje As she ndibukela was a kuyena believer, watching from mentor her, yangu ngokuba my ekhona mentor, esindisiwe as she was saved. nami ndisindisiwe but then kodwa And kena ke saved also. ebe different kunami But she was different okwahlukile from me, kum doing everything different from me. mina uThixo ndimvumele njengenkosi I have nomsindisi wami accepted Lord as my Savior, Jesus my Lord. then ndahlala ndaphelela apho It only kodwa ended ke there. aphelelanga apho But for it did not end there. wamlandela uThixo She followed God wenza ngokwendlela zakhe and did according to the ways of God yes ebebonakele ngumntana sisebancinci ngokhula while we kwethu were still so young. ngoba ke mina ke ndiwulo thanda ukumosha I'm a person that was allowed to do mischief. She will always say no. even sade sabe siyohlukana Until we bebulo were separated, she was always all the time telling me no. yes then ke andizukufihla ndilahlekele I have lost my mhlawumbe sister. liyeza isuku Maybe a day uzawubreaka comes where I will break up and cry realize ukuthi and akasekho realize that she's no more. andisakwazi ukuqhubeka ngokuphosela I want to be emotional Ifuna kungathiwa imosho ngu-MC. I want people to say that I'm the one that did it wrong. Makungenzeki loo nto kuthiwa Let that should imosho not happen. kulaa mfana ombi It was not omnyama. program director, the black one. Yes. Onekhathana We ezingakhathana. have all those fighters. Praise the Lord. Amen. Ngicela ke ngale ngoma ethi ngomoya kaThixo nitsho worship team sibe uqiniseka ngayo. Siphakamisa ke i-colleague yakhe ayihambi yodwa ihamba no lady pastor Mateyele egameni likaYesu. Bazama apho kubabini ibe ngogramgram nje kwi5 minutes, not the 5 minutes, kwi4 minutes. Ndibanika 2 minutes, 2 minutes. Emva kokuba bahlale phansi. Ngomoya, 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 ngomoya. ndikhawulezile ndibulele kutata usinike onike ithuba Let me take this opportunity and greet bonke otata befundisi all the pastors, the befundisi lady pastors, nabo bonke abasebandleni everyone from the kodwa church, ngokuspecial ndibulise ifamily especially the family family, kaZu indlela the ke family bendibulisa of ngayo. Zulu. That is how I was calling ndiye you. ndathi akunakuba kuhle uba ndingatsho noba mabini I said it was ngoba not going to usakhe be good for ndiye me not to say anything. ndamkhokhela I was leading her. ufika ngo-2011 She came efikele in ebandleni 2011 to our church ehamba nodadobawo wam with my kuthiwa aunt, usanda kwamkela uyesu and after she just then accepted siqhubekekile Jesus, ke sakhonza we waseva continued fellowshipping. engumntwana She served as a child. andithethi ke ngengelosi xa ndithetha ngozo Not sakhe speaking about an because angel, I'm izwi speaking about lenkosi her. lithi The word of ukuba God says, sithi asinasono if we say we don't have a siyazikhohlisa
we are kodwa lying to libuye lithi ourselves. he is so faithful But uthembekile ubana xa kuthina. sizivuma But when we izono confess our zethu sins, uyasikolela He will forgive so us. uzusakhe ngiqinisekile apha ekhaya I'm sure that ziyaziwa impazamo We know zakhe her mistakes in her ezinye home. impazamo Some nam of the mistakes ndingumama I as the obemkhokhela mother that was ndiyazazi leading her, I but know. abazali bakhe But her bamthanda parents neempazamo loved zakhe her with their own ngoba mistakes. ebengumntu ohleli Because she was a person who was purifying herself. ndifuna nje ukubalula into I ezimbalwa want to say a ngaye few things about her. ebengumntana njengoba sekuthiwo apha As it is umntana said, ofani A fun apho person, akhoyo ufuneke wherever she is, uhleliwe everyone must laugh. ungutshomi ke wabantwana A bethu friend of our kids. akangomntu ongumntu omdala xa Not an efika phakathi elder kwabo person ufika when she comes bengangabo between them, she'll be ndikhumbula ke their age. indlela avele athetha ngayo uvela The way she was efika ngokuthi speaking, ukhamisa We used tshani to say she's just ngoba speaking out akakhathali uba kukho abantu of nowhere. abadala uzawuthi It loo nto doesn't matter ayicingayo if they are afuna elders. uyithetha She'll just say khona whatever she umama wants ke to say. bendireminda phaa ezintsukwini There was a esithi mother was athi reminding xa me. ethetha into engekho rayithi Whatever athi she said hayi was not zusakha right. mnyace And agqiba they'll say athi no, mama it's nanko not. They will uyandinyaka say their mother. so she's ebengulo pushing mntu me. njalo She was that kind of ovela a athethe person who nje just speak out of nowhere. ndibuye ndimbalise ngokuba ebengumntu othanda ukukhala She loved to intliziyo yakhe cry. ibincince bengathandi She was a ukukhathazwa sensitive uba person. ngabani uthethe into If you're esecaleni speaking something that uzawukhawuleza is wrong, alile she will quickly kodwa cry. aphinde abuye And she'll come axole and be also at peace ubomi bakhe in life basenkonzweni from the church. uzusakhe ndikhumbula ngexesha le-covid I remember the time bekukhona of ivaccine COVID-19. mose There was a besiyinikwa vaccine that was given to but anyone. uzusakhe ngenxa ebethembe uthixo Because she wathi was yena trusting God, no she to said, vaccine akazoyithatha. ngenxa yento yobana ethembe uthixo Because she was wakhe trusting so God. ebengayifuni nje into eza She never wanted Phazamisa anything that endleleni would yakhe disturb her in her yokukholwa. journey of faith. uyabuya uthi no She inyangi will say no to ngexesha the sangoma agulayo at the time that she was sick. ubongisa uthi Bongisa was saying, uzamthatha ambamse She will take her emntwini to the uthi sangoma. yena no And she said, no, andizukwazi I'm not going to do that. ndifuna ukuphila I want to up until live imini yam until my yokugqibela last andifuni day. into I don't want ezandiphazamisa anything that nokholo will be lwam disturbing my so faith. nguzusakhe lowo That ohleli is nje ezisarrawunda all the time ngento surrounding eza herself kumkhulisa with emoyeni anything that is going to I grow her remember spiritually. ujoyina iklasi She joined the karolisang class. ye-bible Of study the Bible uyandibalisela study. ukuthi mama She was ndijoyine telling me, an online I class joined an online karolisang class le of the Jesus Bible this teachings. Jesus that Amen. because ufuna She wanted ukuzikhulisa to grow elukholweni in her faith. apha ngeli xesha sekegula At the time she undisendela was sick, she imessage sent me a ethi message mandinike i-definition Let me give a ka-self definition. deliverance Self-deliverance. so siyicacise ke And I siyiphicote sobabini ukuthi explained it yintoni together. i-self What deliverance is self-deliverance? because ebefuna ukuthi xa yewushiya She lo wanted to, mhlaba when she departs abe on this ekwicaleni irayithi She will be on the right side with her so Lord. nguzusakhe ke That is Zusakhe. kwakubufani bakhe ke besitya Her ngokuthi fan will always say, njengethanda uba-childish and she sithi likes to be ubongisa childish. Bongisa, usenzile because uyithathile ingqondo because she has kasusakhe taken your so mind. besiye sim-understand Will ukuthi understand kulela that wele she is amaxhosa that adla that ngokuthi Xhosas are ithathelwe saying, ingqondo your mind has been taken by another team. ke That lo was phakathi kwethu Zusakhe among us. uluni nohlela Luni and Hlela, umama wenu they nimbonile have seen your mother ekholwa emthanda uthixo phambi believing and kwenu loving God before you. nibadala enough You are nina old enough ukuziseyiva kwi-depression to because save abantu into abatsha depression. bayabulawa ngoku are yi-depression killed with, ukuba nje affected by ningazamkelela umalusi If you can ukhona accept the umalusi Lord and the onguyesu Savior, that is Jesus. yena okuthiwa uyindoda kubahlolokazi He is the man to those uguyise that have no kwinkedama husbands. akasoze He will anishiye never so leave you. nibadala You enough are to old take that enough decision to take so that that decision. nizosinda So that kwi-depression you save yourself from the depression. ubongisa sike sancokola nozusake ngale nto We yoba talked to singomama Zusakhe sisithi mhlawumbi as we are sangabashiya abantwana They will leave ndinewari our mna ngoba I ndingenabo was sista worried because I besebancinci didn't have bam sisters. Mine but was yena so uthi young. mna ndinayo She said, I ubongisa have my ngoba team. ubongisa undim Because my so team is ubongisa nazo zonke ii-siblings With our nabo siblings abantwana as well. bakazusakhe They are your bashwe sister's nani kids. They are left umamgcina with xa you. And your ndigqibezela mother as well. notata And your father. umntana wenu You nimthandile have loved njengoba your senditshilo child. namthanda As I neempazamo said, you loved zakhe her with her own kodwa mistakes. ngoku unishiyile But now she has and departed. akekho umzali othanda There is no parent who ukungcwaba loves umntwana to wakhe bury her own bathi child. bangumntana ofanele bangcwaba But it is the umzali child who's supposed to be ndandivala buried tata uxolo their banoyolo abafi
abafela Yes, those who enkosini die in the ngoba Lord. imisebenzi yabo Because they are ilandelana always nabo. following them. Inkosi nisikelele. Thank you, Program Director. My name is Khotso Selokoma. I'm a colleague to Sibongiseni Kolo. Yena ngokhoto usebenza kunye noSibongiseni. I think I'm gonna make it a bit easier. Uzokuyenza ibe lula Ke ke monna lento. Mosotho. Ngumsuthu. Ha esuke Lesotho. Usuke Lesotho. Thank you, Mewaka. Jalebo. Ke tlo tswela pele ka Sesotho hobane ke lona le leme la ka. Ke ha ke nahana hore batho kaofela ba nkutlwa. Ke a tshepa hore service ya tsatsing lena ya utlwa ntate. Bakhona ke abandivayo ndiyathemba ukuba nani nizawudiva. Ke tsebile Bongi ho tloha ke sebeletsa solar since 2019. Ndimazi ke sisasebenza kwaSola usukela ngo2019. Sibongiseni ke motho ya nana le lerato. Umuntu ke abegcwele uthando. Ho feta ntho tsohle. Into Bongi zonke ke has or had this contagious smile that we all see. abesolo ke noluncumo ke losulelayo. Dubs umtshwarele ke kopa ho tseba hore mme wa Sibongiseni na o teng. Yazi ba ukhona ngokusibongiseni Umama Sibongiseni. mama. O ukhona. ne ke kopa ho bona. Ndicela ubona umama akhe ke. Ke mme Mama. humbly so. I know your heart. Ndiyayazi Why inhliziyo you hona yakho. tjena utlwe bohloko. Ngoba ngokubuhlungu. Empa ke batla o tsebe hore na Sibongiseni le mamosebetsing. Kodwa ndifuna wazi ba mna Sibongiseni. Uwe ke the owners of the company. Company ya rona e Sibongiseni na e sebeletsa. Ikhamba labesebenzela yona Etsa ibingusola. motlakase. Motlakase. Right? Isola. It's headquartered in Cape Town. Isuke It's Kapa. owned by South Africans Iye yabantu base South who Africa live in Cape Town. abahlala eKapa. Mama, ngwana wa hao Mntwanakho e ne le seipone sa lelapa labo. abe ngumuntu ke oyintsika yosapho. Ha ke so fihla ntlong ya hao. Abengekafiki endlini yakho. Kodwa ndiyazi uba mna ndamkelekile. Ka lebaka la lerato le pelo eo Sibongiseni a neng a na le yona. Ngenxa yothando olu Sibongiseni abenalo. O phetse bophelo ba hae ka tsela eo O phile o ka ubomi lakatsa bakhe. ebile ke tla tjho ke re o fitile le ka mokgono ka lakatsa ka teng. Ndingatsho ke Hore ndithi ngwana hao a ka phela bophelo ka teng. uba umntanakho uphile ubomi. I'm deeply hurt. I Ndibuhlungu had not kakhulu. expected to lose Sibongiseni. Bendingajonganga uba ndingalahlekelwa nguye. Bongi utlwile a tsamaya a le pregnant mosebetsing. Emsebenzini The first umhlengo time I ngabe laid my eyes ezithwele. on her, Uqala kwakumbona it was not a good sight at all. ibingeyo indlela enhle ke Ela tshwara bendibona pelo ya ka ka ngayo. tsela e kgethehileng. Yayiphatha ke impilo yami kakubi. Ke ne ke tshepa hore tla nne re tsela re tswele pele re phele le Bongi ho tswela pele. Ndithemba uba ke sizawuqhubekeka ndimbone ephilile. Empa ntho e ne ke batla ho e bolela ke hore Kodwa Bongi le nto irrespective uyithetha of the apha. times Noba ke and the difficulties amaxesha that we would go through as the company, amaxesha esidlula kuwo Bongi was that njengekhampani anchor point. abeyilo bengulo intsika. You would look or you would come across Sibongiseni, she would Udibane always pass a joke. noSibongiseni soloko ehlekisa nje. Ha le re bona re le mona ke hobane company e sitwa hore ne ka tlisa basic. Basibona ke bayikhampani As the ixakekile. company, we are over 130 Singabantu employees abayi-130 all kwikhampani all across South Africa. i-South Africa yonke. Empa ke ne ke kopa hore o tsebe mme hore ke ne ke Kodwa ka lakatsa hore ngithanda le nna mohlang ka wazi hlokahalang. uba ke nam ne ka eka ngokulahlekelwa ke nguye. phetse bophelo ba ka. Ndiphile Jwalo ka ubomi Sibongiseni. bam njengawe uSibongiseni. Ha o bona ntate no mlungu re na le yena, his Awumbona name is umlungu lo Sebastian. ndihamba naye pha He's a German man. ngu-German But man because of it is nguJerman. here, yes, Bongiseni, Kodwa ulapha ngenxa he had to make kaSibongiseni sure that he will be here. bekumele aqiniseke uba ulapha namhlanje. Ke mo kgona ke tswelang pele ka Sesotho. Indlela ke ethetha Ho na le ngayo Nyasha, he's from Zimbabwe. usuke eZimbabwe Le yena o entse bonnete ba hore ba teng mona. naye uqinisekile uba Pelo ya ngwana uyafika. hao e ne sa tshware only Impilo maXhosa. yakho ibingajongisa amaXhosa odwa onele South Africa zonke kodwa ilizwe O tsebe lonke. hore seno no ne be mantswe kapa Ndifuna sona wazi sepokotlelo ukuba se bulang ka akho sona mazwi singawathetha bophelong ba hao. apha ebomini bakho. I have lost my parents due Ndilahlekelwe nam to ngabazali cancer ngenxa yekhensa and kidney failure. nekidney failure. I was one of the people who said thank God Ngabanye for abantu Bongi abathe hore a nkosi hlokahale bawo ka pelenyana before she could suffer. ngoba ke ubongi For I have asweleke seen ngaphambi koba athwale Xa nzima. umzimba wakho When your body ufeyila. is failing, You know, when you even pass the person because they were light skinned and then now they become dark skinned. ngoku bebemhlophe ke bayatshintsha ibala babe This is one mnyama. of those diseases or viruses Zezinye zezo that zifo actually ke zosusa yonke into, your pride and that moves everything of yours. so Ntate Modimo o ratile Utata motho wa uThixo hao. umthathi umthandi Kopa hore Modimo umntana wakho a intombi sihlele yakho lelapa la Hakolo. akagcine And ke everyone else usapho around. lakwaKolo. Ke leboha nako e ke e Ndiyabulela ke fumaneng. ngexesha endilifumeneyo. Amen.
Thank you very much. Sibonge kakhulu ke egameni lika Yesu. Ngicela ke sikhawulezile ke bathandekayo ngoku sizawunikela ithuba lenkonzo izithethi zenkonzo in new beginnings. Hallelujah. Kuthiwe ke from isithethi sechoir uMrs Mbali or uSisikhanyo omnye wabo akazuthetha bobabini omnye The wabo. speaker from the choir that she Hallelujah. was in. Yaxolisa bathandekayo ndiyenze impazamo enkulu sihamba notata nomama. Please forgive me for we are together with the lady Ndiyakuba pastor. ndibulise utata Pastor yedwa Lukwali. nomama I ukhona only phakathi noted kwethu. and greeted the Hallelujah. father, Phela but ke our mother is also present. bazawuphakama ngengoma As we are A1 calling the bobabili speakers to come choir and the church forward. ngoma A1 emva koko With one sizawubiza isithethi sokubulela and then we will call emva koko the speaker to give thanks, Sigudi. and after over all, to your church. we go home. Church speaker. indlela ayikha gibelula ukufika la sikhona namhlanje kodwa ngoJesu Hallelujah. Tubandibulise kubafundisi bethu. Let me greet our pastors, Sibulise omama befundisi. all the lady pastors Sibulise ifamily yakakolo. in the family of Kolo, Sibulise inkokheli and the zasekuhlaleni. leaders of the community, Sibulise bonke abantu abasha every young person nabantwana egameni lenkosi and small kids yami. in the mighty name of Jesus. Ndisindisiwe ndingumntana I kaThixo. saved, I'm a child of Gama God. lam ndinguntombo khanya My name is Rhubela. Dombo Kanyo Khubela, Ndaziwa ngosisikhanyo. known as Kanyo, Ndiyazalwa engqeleni born in kwakhiwa. Engqeleni Kwakhiwa. Hallelujah. BendiseKapa I was kunye in naye Cape Town with her, usisi wethu. our sister, Usisi Sibongiseni. Sister Sibongiseni. Simbiza ngomama We used to omkhulu call her Mrs. Mgweba. Hallelujah. Amen. Ukufika kwakhe ke When enkonzweni she came to church, ndiyakhumbula esuke ebandleni I lakhe. remember coming from her other church. Wandibhalela imessage She ke. wrote me a message. Wayevisita before. She was visiting before. Wachaza ke ukuthi She ndizomuva. explained that I'll be now Ndibe moving lapha kuni and fellowship in your church ngenxa yokuthi kukude because ebandleni. my church is far. Bekumnandi kukuhle It was ebandleni so good and bendikulo. bad in the church I Kodwa was in. ngenxa yokuthi kukude. But because now it is far Ngoku away, ndifuna ukuba lapha I want to kuni. fellowship Kodwa nearby. ndifuna ubhalela But I want to umfundisi. write a letter to the pastor Ndimcacisele and ukuthi andisekho explain kulaa that I ndawo. don't belong to that church Hallelujah. anymore.
wayibhala ke imessage She wrote the bangcwele message wandibonisa ku and WhatsApp showed me on WhatsApp. so ndasho ukuthi ewe I ivakala said, yes, iright it is a good thing. wayithumela ke She sent it kumfundisi to a pastor wabe seke joina thina and she enkonzweni joined the new church in our church. bekuhle ke bangcwele It was so good. ekunye nathi We andifuna have with ukuxoxa us, I don't want to lie. usithande She kakhulu has loved us a lot. ube ngumuntu onothanda A umuntu person wonke full of love, ube samkela bonke abantu welcoming everyone. akajongi ukuthi She ungubani doesn't look who usuka are you, where you are coming ube from. kuncumela She will haleluya smile at you. besikunye We were ekhwayeni together in the choir. wafika ke ekhwayeni She came yethu into our choir. ubecula She isoprano was singing the soprano. and leya isharp Very kakhulu sharp one, the first soprano. besixabana ke We're always all the time but ngendlela in enhle disarguments, but in a right way. esilungisa And she will kakhulu be correcting us. amane thi a She will say, no, akuyiyo lento this is niyiculayo not it what you are suppose saying. bani You nicula are ngolu supposed to hlobo be singing this kodwa way. njengephathi yakhe But because of her kwakusoprano part in the soprano, ubesimela kwezinye she iphathi will support us in other angaba parts. besihlasela When there are other parts attacking haleluya us. athi ayikho And ukuthi say, cha no, the problem is not with ingxaki us. ilapho It kuni is on you. engingakusho nje What I kungaye say umama about uMgweba her, ukuthi noba ngaba kukhona into mhlawumbi maybe if there was something ebeniphazamisene that you ngayo had a problem with her, ubebuya she will eright come back all right abuye and come and axolise apologize. ubengabambelele She ezintweni wasn't holding on to ube bad ngumuntu things. nje She was ohlale a person who noncumo was always smiling, ethandeke ethanda abantu bonke lovable, loving everyone. ya ukuhamba kwakhe In her passing away, khange kusiphathe did not kakuhle treat us in a very kodwa right kuye way. kwahlala amazwi But there were enhlizweni words yami in my heart xa umfundisi ebeshumayela as our pastor emithandazweni was xa preaching endlini in the prayers in Cape ethetha Town, ngendaba yamaqhawe speaking about the heroes. kwahlala indaba It was kayesu laid about Jesus ukuthi in the my heart. time elenge The time he emnqamlezweni was hanged on the cross, abantu behlabathi people of the world, babethi they were wohlulakele saying he has been conquered. akukho akanamandla He doesn't have okusindisa power to save himself. naye ke umama wethu Our uMgweba, mother, our sister as well. ibingabonakala kanjalo kwabanye It will abantu seem like that to other ukuthi abantu people. abasindisiweyo And people that are saved, kanjani ukuthi how badifithwe come zezi that they are zinto defeated by things kodwa like this? ubuqhawe bethu But our ubonakala kwinsuku heroes is ezinjena shown in days like ubonakala kwimeko that. Is ezinjena shown in situations ukuthi like uenjore that. That i-pains the zikudla pains were kodwa there uthi eating you away. uNkosi But Yesu you say Jesus is the andijongi Lord. kamva I don't know. ndiyabambelela kuye I'm holding on to ubenjalo umama wethu mama She uMgweba was like that. simuwaza phela We were sending her athi messages. sisikhanyo And she would say, my khawusithumele sister, amazwi please send me some words okundiqinisa to strengthen me. bekungekho enye There indawo was no athi other ndibheke place kulo to say, ubekhala I get kuyesu strength from. She was nathi praying to besithandaza Jesus. kuyesu We ngaye were praying to kodwa Jesus kuthixo about it. uthandile But God ngayo has ke la loved you. Those mazwi words, ndifuna ukusho ukuthi I want to siyamkhulula say that to have sinoxolo enhliziyweni We're yethu peace in our hearts. ukuthi noba kulilifu elimnyama Oh, it is kodwa imisebenzi but yakhe her words iyaqaqamba are iyakhanya shining up asisoze bright. We sayilibala never forget kuye her words. uluniko nohlela To Lunico no-uya and Uya. ndifuna ukusho nje amazwi athethwa ngujeremiya That Jeremiah uthi was ndakwazi people. I knew ungekabikho before you esibelekweni were formed in esikamamakho your mother's womb. uthixo wanazi God knew kukhona indlela there is a way azonilungiselela that will ukuthi niphile that ngayo will lead. umama engekho When your mother is siyathandaza not there, we are ukuthi praying uthixo that God aprovayithele may isidingo provide kungabikho for you uswela so that there may be no indlela lack. yelibe lula Everything must be emthathile smooth. umama As the kodwa father kube said to the kuhle father, enkosi everything must go bangcwele well. Amen. Amen. Mandibulise kodwa befundisi. Let me greet the pastors Ndibulise umama befundisi. and the lady pastors Ndibulise ibandla lonke. and the whole church, Abantu bonke abazokho. everyone that is here, Ngegama elihle leNkosi in the yethu mighty Yesu name of Kristu. Jesus Christ, Ndibulise ifamily yakwaKolo. and greet the family of Kolo Ndibulise ifamily yakwaPeter. and family of Peter. Amen. Amen. Andibukhanyiso And Kaniso, Paitata Lukwali, ndisindisiwe ndamthanda I'm kakhulu saved and I Yesu. love Jesus. Siyaxolisa kakhulu Our MC apologies, program director. Udadethu ke Our uSibongile sister Sbungseni, wafika esindisiwe. she came saved in our church Semane zo-fellowship from before she 2019. was coming to fellowship from 2019. Then ngo-2020 wathi ngicela uhlale. In 2020, she said she wanted to come and be a member of the church, Samcela ke We bahlale asked her athethe to nenkokheli speak zakhe. to her previous pastors.
So she came back to us. Wabuya kuthi, Esithi uthethile saying she has spoken to her previous pastors. ngenxa ye-distance akakwazi Because of ukuya whom she cannot go to the services. esithi ebekhonza khona She was kumnandi fellowshipping, everything was so good. kodwa ngoku decide But uba now she has decided to come closer. Amen. Amen. Ebemthanda kakhulu ke uYesu. She loved Jesus Ethanda kakhulu abantu. and loved people. Ethanda kakhulu ukuthi ebethanda ujoke. She loved to joke, Kodwa ke ijoke xa uyithatha back to her. but when you joke back to her, Ibike ivukela nhliziyo. sometimes she will be so sensitive Ngqondo yewele. that she is a twin. Amen. Amen. Ngenye imini ke Another day, saints, we were at church. so So and she talked to me Mama that let us go outside. I think she was pregnant that time. That time I was 12. She asked me so that we go outside. We went outside. She said, Mom, we had a conversation since it was not so good. But now I'm here to apologize to you. We didn't even know what has happened. What has happened? The Spirit of God did not sit very well in me. I'm here to apologize. She spoke and she spoke and she said, please forgive me. Don't be mad at me. Amen. Satandas We again. prayed. After that, we sent also apology to God. We prayed. Amen. Amen. In In everything, without wasting time. Uyamenywa nawe mhlobo wami umenyelwa ekuphileni akhona amandla akhona asegazini uyamenywa nawe mhlobo wami umenyelwa Uyamenywa nawe umenyelwa akhona ndiyaxolisa kakhulu bathi ngibabo ikwaya sizayinika ixesha layo izophakamisa utata umfundisi. Kwaya izophakamisa besenza nje isithethi ngoku sizayinika ithuba loba ihlabelele tata wam xa kuphakanyiswa utata. Amen. Ndicela ke ngoku sizawuphakamisa utata ozokwenza amazwi ombulelo. Izulu likhaya la kulapho sola khona izulu likhaya la lapho Zulu hayalami hayalami apose yala basolela
Enkosi program director. Ndibulise kubefundisi abakhoyo. Let me greet the pastors Ndibulise kuye wonke umuntu okhoyo ententeni. and everyone in the tent, Kubantu abasuka kude from everyone Cape that is coming Town from Cape Town, and from all parts of the Eastern Cape. kuzo zonke indawo ekapha Eastern Cape. Ndima kule ndawo uzokwenza I'm umbulelo. here to say some gratitude words. Bendine mixed feelings when I I stood had up. mixed emotions. Eyokuqala The first one, konba I don't feel well. andiziva ke kakuhle Come and propose a vote of thanks. ngoba ndizisa amazwi ombulelo. Ndibulela Grateful umsebenzi to the work ozothi farewell kule that nzokasi. is coming for the farewell to our daughter. Kodwa kwelinye icala On another side, ndiyavuya I'm happy because ndibona le nginginye and see this multitude iphethe ichef ezimhlophe carrying white handkerchiefs izothi fare thee well to say uhambe kakuhle, a soldier. John. Yeah. Uba mgcina ungaphakama If you can stand, Gina, ujonga ungaqonda kwenzekile. you will say everything is done well. It is not. And Kwanele, it is well kulungile with my soul. ngomoya wami. Maniqale ndingekalibali Without ndibulele forgetting, le nkonzo let me be grateful to the church kaSibongiseni of iqonde into ba Sibongiseni mandimlandele that decided let us follow her. sithu ithi into ba uyabekwa Siyobona that she is buried in her last home. Inkosi mfundisi. I am grateful, Pastor. Singamawisile. We are Methodists. Kodwa njengoba besitshilo As we have said, our sister has said, kaThixo ilukhuleko. we have only one church of God. Asinawuthi kuba singamawisile. Not because we are Methodists, Sithabe ekhaya kuzongcwaba. we say Yabona? Sawuba sirongo we will kakhulu. be doing in a wrong way. That is why we allowed you to Yilento play your role. sinivumele kuba nidlale indima yenu Umntwana wenu. to your own child. Nkosi kakhulu. We are so ngokuyenza grateful for doing this service, Ndibulele ke ndichithe ndibulele wonke and we like to be grateful to everyone. othe akuva esi Once they have heard this bad news kwalenzwakazi of the death of our daughter, wathumela amazwi they have sent words words of comfort to the family. mhlawumbe abanye beza Some have physically came physically to bazowuthuthuzela come and comfort eliqheko this old man eliqhekwazana. and this old woman. Sithe Nkosi We are kakhulu so grateful for that. sibulela kubamelwane And to the neighbors, xa besifika apha when we ecawa came on Sunday, sifike we silindile came, everyone was waiting for us. To the neighbors were waiting for us. bengocawe ne It was on a Sunday. ecawe On Sunday, bezoqonda into yoba They bezokwenzela into yoba ze kuthi noba kwenzeka to make sure that whatever happens, babe bekhona and they are here basithuthuzele to comfort us. kakade Indeed, gadwa a person is ngabamelwane. guarded by the neighbors. Inkosi bamelwane We are so grateful to our neighbors noma nini for izolithuthuzela always ekhaya. coming to comfort this family. Bongisa enkosi mntana Bongisa, ngothetha we are so grateful for you speaking. ubureluctant kuqala You were reluctant at first siset iprogram when we were setting the wathi program. tatomncinci ndifuna And you said, Uncle, I don't want to say anything that is even domelele oba ndingathetha phezu to be kwewele lakho. speaking over my twin. Kodwa amazwi But the owathethileyo word that you have spoken ngewele lakho I about your think twin, from this point From onwards now on, healers they will heal you. Nkosi mntanam We are so grateful, my child. nazo zonke bethuna izithethi Everyone that was a speaker here, friend umhlobo, wenza kanjalo umhlobo athethe that is ngomhlobo what the wakhe. friend does. Because if family is not only A the family blood family, It's not only the blood your family. friend Umhlobo wakho, is part of the family. naye is part of the And family. abona abantu basazi kakhulu The is most our that friends knows us more a than lot is our family. friends more than the family. Because that's outside our family. After outside our families, Ayazi family yethu into they basenza don't ntoni know esitratweni. what we are doing in the streets, Kodwa ifriend yiyona but nto our yazi. friends knows. Because friend, We work are grateful to colleague, the friend and colleague, work colleague. the work We colleague. also extend a word of thanks We are asama zombulelo to the company, to the Solar. company, the solar company. Yeah, that
made it a point that they come to eqinisekile the that Eastern bayeze Cape Eastern Cape in these bundles apha to the to bundles say farewell bazothi uhambe to kakuhle the colleague. kulobe besebenza naye Yabona ke, that you have come, I want to speak banizile ke to say this in English. Ne? and Sibongiseni has left a void in your company. ushiye ke into evulekile And ekhampanini Sibongiseni is a twin. uliwele There is no other person that you can take a twin and carry on with the job that Sibongiseni was doing. So that's the thing. eyona nto eningayenza That's on a lighter note. Yeah. Thank you so much. Nkosi ngoba nizile man. so grateful that you have came Mandigqithe ke ndibulele ke ndibulele kuBembi bethuna. let me be grateful to those that have Siya taken phaya siyobeka we're going to be uSibongiseni placing Sibongiseni kwikhaya elilungiswe in ngabafana a balapha. home that is prepared by the young men of this village. Bayokomba They elakhaya. went and digged up, Jawo nje abalomba nje kuphela not only digged up the balilungisa. hole, they prepared it. Nomuntu obelokha And the one that was building Walokha it, lalenza built it and lalihle made it to be njengoba beautiful as it is lizabona. like that, as you are going to be seeing in the grave. bebelapha abafana kwangolwesine These young men have been here from Thursday abesichela when we were Fike slaughtering. seyingabo It sebezibeke was phaya them, igusha they ezininzi placed the sheep, 60 sheep 60 sheep that we have slaughtered. not 60 sebezibeke ecaleni. Alright, enkosi mani madodana enza njalo amadodana. That's how young men are doing. Thina ngoku sesikwela cala sikhomba ngomno. Now we are just pointing fingers, telling you do this and that. Do it like that also to other homes. Abapheki bethuna Those that are cooking for us bendiye phaa kubo ndiyobuza uba ngubani i-chief chef and phaa. asked who is the chief chef, Yaphakamisa isandla kwi-chief chef. and the chief chef Yathi, raised up their "Ndiyaqhuba kwela hand. cala, are you ready?" They said they are ready. They told me Balungi. Abaqali ke namhlanje upheka. It is not their first time to On cook. Sunday they were here. Ngecawe bebelapha I think on Thursday, Thursday, yes, bebelapha bebelapha bezopheka to kwakhona. cook again. Nenze njalo bethuna. Do also like that to other homes. Nakubantu ke bethuna abenithumele Those that i-contributions have sent their in contributions. whichever manner, be Nangeyiphi kind. indlela, Yeah. Or noma kungamazwi. or maybe it was Siyabulela with kakhulu. words. We are so grateful. Ibingumuntu lento. She was a kind person. Ntonayo lamawele But these twins, athe sanduzalwa. after they were born in August, ezalelwa kwichagwazana umama born osalayo. grandmother, Wakhawuleza to that wabashiya grandmother. umama. and she passed away I think after 3-4 months. after 4 or 3 months Yeah. Ngenxa yengulo. because Kodwa of sickness. sandufumana That umama we have wakwazi ukufaka Our mother was into able ayifakileyo kulama to put whatever she has planted in these twins, as our sister was Enkosi saying. bethuna I'm so kakhulu. grateful. Ze nithi xa nigoduka, When you go home, keep all 4 wheels on the road. nigcine kamavilo mane uThixo endleleni. azacambalana endleleni. Uthixo may lie down in the way Nofika apho until you nisaphephile. reach where you are safe. Sizawuphuma emveni koba kushunyayela. After the preaching is done, Sibheke emadlakeni. we'll go to the graves. Xa kubuywa When kuzohlanjwa we come izandla. back, we wash our hands And then sifumane and idina. we'll find our dinner. Then ke sigoduke. Then we can go home Sihambe siyofika emakhaya. and go to our homes. Enkosi kakhulu We are so kakhulu grateful. If there is endingambulelanga anyone that bethuna. I left behind, Azathile le program. please open up the Phaya program. emva kubhaliwe. Behind it is written Njengoba kubhalwe kwathi As it usapho is lwamakhumbi written. nobhaya amavunde namagcino that all the clan names are written. lubamba ngazo I'm zozibini. so grateful Kuye wonke umuntu to obonakalise everyone uvelwane that has shown lokushiywa kwethu. comfort. Amen. Nizenze khaphu inhliziyo zethu ebezidandathekile. Amazwi enu ovelwane asomelezile. Sithi mazenethole zenenze njalo nakwabanye abantu. Sathe ekugqibeleni amazwi asixolisileyo sakhetha kuIsaya We chose the book of Isaiah 40 verse 8. 40 verse 8. Buyabuna buyoma The grass withers iyabuna intyatyambo. and the God. flower also. Ilizwi The likaThixo word of God liyakuma will stand kude kube nginaphakade. until forever. Lento ndibulela. That is why I'm so grateful Nikezele kwilizwi. and hand over also to the word of God. Amen.
Masibulele kakhulu ke kutata wakhe ekhaya. Kugqityiwe ke ngoku. Now we are done. Kugqityiwe. Ndithanda le ndawo ethi I love the place that says pha kulamzwa kwaSola in the company Solar, njengoba bekhala uba as they are crying that Sibongiseni has passed away. akasekho He has passed away. eneneni. Indeed. Khona umuntu ongayenza la There nto is someone who can feel that God. Ndicela siyigqinisela Let's le. emphasize this. Xa nifike Kapa Go to kwi-management, Cape Town to the management nifika ninike iripoti, and giving the report. nithi phaa And esingcwabeni they're in the funeral. simbonile umuntu ongenza lo We've seen msebenzi. somebody that can do the work that Sibongiseni was doing. uThixo useqeleni. God is in a plan. Kandiqhobele isandla. Clap hands for God. Hallelujah. Praise the Lord. Ngathi ngingathutha ngomvulo ke ndisebenzise ifaith ndikuwe. I wish I can take everything on Monday, take everything off mine, and go. Ndiyozenza into yobulela kwaSola. I'm going to be grateful to the church. Ndiyabulela. I'm so grateful to Ndibulela uba God. niphume ngobuninzi. Uyondingcwabisiwe le. Uyazibulelisa nje kwaSola. Go there to the Ukhangela uba kunoba sethwaqala kwanamhlanje. They want to start today. Kusebenzisa le faith Use ndibuye. the food that I'm giving Thixo you. uba ibindimpostile It was me. ndizawuya kwaSola Go to ndikwayibreka. the solar panel. Babele izandla uThixo Let kakhulu. hands for God. Sisabheke emazwini. We are going to the word. Hallelujah. Andizophinda ndime kule ndawo esiza kwamkela. Cela ichoir yase New Beginnings Assemblies of God iphakame ime ngenyawo. Sizophakamisa the Father. Hallelujah. Ungumfundisi owongameleyo kula nkonzo yase New Beginnings Assemblies of God. Hallelujah. Ungumfundisi ke ongazange zokuthatha ama Pastor that is chance. not here to take chances. Hallelujah. He is an ordained pastor. Umfundisi ogcotshiwe. Hallelujah. Okhokhela ibandla eCape The Town. church in Cape Town. Praise the Lord. Uphuma khona ke ekhokhela le ntombazane. They're leading our daughter. Hallelujah. Andizuthatha xesha lide I'm not ngicela going to be samkele wasting time. utata wethu uLugwane uzawuphakanyiswa ichoir. The choir will be singing. Khona izandla kakhulu ichoir iseza ngaphambili. Just nje xa igqiba kwehla ichoir utata uthatha indawo egameni lika Yesu. Amen. Uyamenywa nawe mhlobo wami, umenyelwa ekuphileni, akhona amandla, akhona amandla segazini. Hey, uyamenywa nawe mhlobo wami, umenyelwa ekuphileni, akhona amandla, akhona amandla segazini.
egazini likaJesu. Jesus is coming again. Jesus is coming again. He's coming again. And when he comes, And when he comes, will he find you? will you be ready? Will you be ready for him? Jesus is coming again. Jesus is coming. Coming again. Jesus is coming. Our Master. Coming again. And when he comes, When he comes, will he find you? will you be ready? Will you be ready for him? Jesus is coming again. Jesus is coming. Coming again. Jesus is coming. Jesus is coming. And when he comes, will you be ready? When my Jesus comes, and when he comes, will you be ready? Will you be ready? uJesu uyabuya, uyabuya, uJesu uyabuya, uyabuya, nalibuya, ilimo lethu wabulungele na wabulungele nalibuya, ilimo lethu wabulungele na wabulungele na. Don't wait for tomorrow to change your mind. Oh my Jesus, they come any day. And when he comes, when Jesus comes, will you be ready? Will you be ready? My sister, don't wait for tomorrow to change your mind. For my Jesus, they come any day. And when he comes, and when will you be ready? Will you be ready? Abanye bosala, befakazile, abanye eshumayele, nalibuya, ilimo lethu wabulungele na wabulungele. When my Jesus comes, and when he comes, will you be ready? Will you be ready? When my Jesus comes, and when he comes, will you be ready?
We'll find you. We'll be ready. Be ready for Christ died for me. Oh yes, yes. I believe. Set me free. I love you. I love you. Hallelujah. Let us shine equal izandla bazalwane. Amen for the choir. Hallelujah. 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 Let us shine uJesu izandla. Then let us clap hands for Jesus Amen. Christ. Hallelujah. And let me take this opportunity Mantabathekele nxaxheba. greeting and thanking our program director Ndibulisa uprogram director wethu. and also greeting all the men and the women of God in our midst Sibulise bonke omama notata abakhoyo phakathi kwethu from all the ministries. ukusukela kubo bonke abanezihlalo kumsebenzi kaThixo. Greetings to all fathers and mothers, Omama bonke notata bayabuliswa. the brothers and sisters in the youth at large. Abazalwane otate nolutshe sulubona ligcwele siyalibulisa. I greet you all in the name of Niyabuliswa Jesus. nonke egameni lika Yesu. With distinct, I want to greet the family Ngokukhethekileyo ke singathanda ukubulisa usapho. and tell them that we love you. Sibaxelele ukuba siyanithanda We nosapho. also thank for your hospitality. Siyanibulela ke nezibele lithena sinika So zona. let's welcome it. Let's clap hands for them. Hallelujah. Amen. Amen. Standing in front of you Phambi kwenu ke is Lukwali. kume utata uLugwali. Our clan name is Bele. Ungumbhele ke isiduko sakhe. From here in Eastern Cape, Naye ubuya apha ephondweni in East London. kodwa ubuya eEast London. But my home is in Keskamu, Case Kamawuk Qoboqobo. Kaya Khulu. That is the great home for him. Amen. Amen. I want to thank the church, New Beginning Assemblies of God. Cela ubulela ke ibandla lase New Beginning Assemblies of God. The love that they shared. Sibulele ngothando nithena lubonakalisa Our dear sister. udade wethu. Amen. Amen. I'm not gonna take long, Andizothabatha xesha lenu but my cup overfloweth. kodwa indebe yami yaphuphuma. My cup overflows. Ngenene indebe yami yaphuphuma. Let us read the book of John chapter 11. Sifundeni kunye ke incwadi kaYohane isahluko se-11.